Olarnıñ tabiy ki eñ birinci maqsatlarından bir tanesi qırımtatar yaşlarınıñ bir araya kelip, olarnen bir-birini tanışıp, ögrenip, qatnaşıp, yañı fikirlerge kelmeleri içün bir platforma teminlemek ola. Biz de bu senesinde bu böyle bir platformanı teminlemege isteymiz ve em de toplaşuvımızğa kelgen arkadaşlarımızdan bazı bir leyhalar davet eterek, olarnıñ leyhalar, proyektler azırlamalarını rica eterek, aslında Qurultaymız bitkende konkret programmalarğa ve fikirlerge kelmege maqsat ettik. Мы около полгода, даже немножко больше уже занимаемся проектом создания онлайн крымско-татарского переводчика. И, собственно, когда узнали, что есть такая возможность, есть такая платформа, нам тоже захотелось принять участие в ней, представить наш проект, найти единомышленников. Bu tür qurultaylar pek mühim. Çünki bir sürü, bir tek Qırımdan değil, Kiyevden mındaki qırımtatarları, bir tek Türkiyeden değişik şehirlerinden kelgen qırımtatarlar da ep beraber birlikte bolamız ve pek değerli fikirler bar, pek değerli projektler bar. Biz bunlardan yararlanmamız kereke. Ben de İngiltereden keldim ki, bunlarnı bir öğrenelim, çünki bizge de materyal kereke İngilterede.